Największym zagrożeniem jest dla nich człowiek. The poachers might get between $150 and $200 a kilo. Ale człowiek jest też ich największą nadzieją. Who wants to save the IO? Przyłącz się do walki o ocalenie zagrożonych gatunków. Premiera tego inspirującego serialu tylko u nas. Ostatnia szansa na ocalenie. W czwartek, 17 czerwca w Viasat Nature.